Un glorioso mainta pa bo. Un djamars den gran manera bendishoná pa bo, bo hogar, bo famia kompleto i tur bo amistat, kontakto i oponentenan. Lei di Cristo ta título di nos devoshonal. E Palabra di Señor ta siña nos asina aki awe mainta. Boso unu yuda otro ku su karga, i asin'ei boso ta kumpli ku lei di Cristo. Galatanan seis, versíkulo dos. E pregunta prinsipal pa kontestá awe mainta ta, Kua ta e lei di Kristu? E palabra mes ta duna nos kontesta kaminda ku Hesus ta bisa nos asin'aki awe mainta, Mi ta duna boso un mandamentu nobo, Stima otro, manera ami a stima boso. Asina boso tambe mester stima otro. Juan diestres, versíkulo 34. Hesus a bini riba e mundu aki netamente pa karga nos pikánan, pasobra El a stima nos mas ku nos mes ta stima nos mes. Pues, e novedat di e mandamentu ku Hesus a duna nos ta sinta den e dimenshon di amor ku e a mustra nos. Pasobra, Mateo 22, 39 ta bisa nos asina aki, Ma e di dos mandamentu ta mes importante, Stima bo próhimo manera bo ta stima bo mes. Ku otro palabra, E dimenshon ta sintá den e echo ku Hesus su stimashon pa nos ta mas grandi ku nos stimashon pa nos mes. Si akaso bo ta duda den e ponensia aki, wak e asuntu aki di e forma aki, Hesus a laga tur su bondat, Su gloria, pa E bin karga ku nos maldatnan pa asina nos ta salbá. Nos di otro un banda no ta dispuesto òf nos no ta tuma posishon pa bandoná òf apstené nos di tur maldat òf distansiá nos di kualkier posishon ku nos tin den bida, den e ekonomia aki, pa nos por alkansá bida i biba eternamente. Nos orashon pa awe mainta ta, Señor, danki, danki nos ta yama Bo pa no a tuma nos pikánan na kuenta, pa a stima nos di tal manera ku Bo a manda Bo Yu Kristu Hesus bin muri pa kada un di nos, pa asina nos por tin bida. Spiritu Santu fortifiká nos. Sí, fortifiká nos spiritu pa asina nos someté nos mes na e boluntat divino. Amèn i amèn. Mi ruman, e lei di Kristu Hesus ta urgi nos pa karga ku otronan. Sa ku e lei di Kristu ta e lei divino i ta kubri tur e dies mandamentunan. Hesus, pues, ta nos modelo pa ekselensia. E mensahe ki ta yega nos pa medio di e ministerio di The Power of the Word.